Nyob zoo na, hnub no peb tso twm sib nraus. Hnub no yog hnub ib lub xya, hnub ib yog lub xya hli ntuj, peb saib os. Tsis nrau na, twm xob tsis nrau, tsis nrau, tsis nrau. Ob koj phim nrau tiag yog. Ua kiag, kuv thaub qhuav kiag. Ntshiab tsis tau nrau, yuav ua si ntiav nrau. Yog. Peb niag soob ntau. Qhov no ib pob zeb rau ntawm ib tag tau ua kiag tuaj na. Tus tshiab yuav sim ntsis nrau. Qhov no chaw tshiab na. Nrau kiag. Ob tug koj txiv no ua koob xwm na. Nej npaj siab saib tau tab tom pib qhau. Txhob txhawj cov hluas. Tab tom pib thiab. Tus kav deb cas tsis muab tais kiag peb yog tseeb noj na. Txhob txhawj, txhob txhawj, yog tais nws koj kom tuag kiag mus peb tau tseeb noj na kav deb. Yog, yog, txhob koj li, txhob koj li. Yog, peb zos Tsoo Tsaim, yog mas peb muaj twm nrau cuam leej twg nyob ze tuaj saib. Tsis do dig hlo. Ntaus tus kav deb, kav deb koj puab paim kiag. Kav liam nws nyob nws, peb tseem kiag noj na. Puab paim kiag. Yog peb nrhiav tau qhov chaw zoo tso sab tiag yog, mas qhov no tsis muaj zeb. Tsam no txawj nyom. Nyob puag pem Lais Tsaus, leej twg tug 100 tsom no. Muaj haw, muaj haw tsis ntshai li. Ob tug no phim, tsis tshua keej li, cov ko tw no tsis tshua yoj ne. Loj ne, koj kav laub tsis mus kiag ne yog. Ob tug zog nyab kawg. Tus mas lub yam no xa tso nrau. Taij ua nws tswb pluag tag thiab muaj ceem ne. Ib kuam tus hlob nyiaj tus mas phim tus pais tiag. Tus caj dab ntuag. Nrau tus loj no, caj dab ntuag tag, nrau nws caj dab ntuag tag. Nrau tom choj. Kuv niam mas tias kuv niam tsis nrau, nrau peb teg. Kuv niam caj dab ntuag tag. Neb ua zoo saib me ntsis vas. Ua nws tej qws tswb koj ya tas os. Tsis muaj cov es nthaj nthaj los cov TV ua ne yog. Ib tug nas tau ob plag pas los. Koj qob mam los tsawg tshoj no. Rau pas koj sab twm. Nws paub, nws laj. Yog ib yam, koj ib yam. Ib yam, ib yam. Ua hlob Vaj tus tau tso siab nraus xwb na. Tso siab. Luag txoj twb tsis ua. Nws lam twb. Koj niag kub npub. Koj xav tus koj kam ua tau zij tag koj tus ko maj mam ua, maj mam tso ces pheej. Ntse ne, nws ntse mas nws tsis zuab nws lub zog sib os. Nej cov nyob nram nej ceev faj ntsia ib tug no nrov teg dhia dab li lawm. Tus tod tsis ua kiag ne yog. Tsis txeem kiag. Txeem kiag. Nrov phawj nej os. Yog tus no tus nrhiav tsis tau. Nej nyob pab nej kom los pem no ib tug Vaj tus na, ob tug Ntsuab Vaj na, ib tug Vaj Thoj tus Vaj Lis na. Tab mas twm mas koj tso tso nrau mas zoo ntsib kiag mau kawg. Koj tso, koj tso kiag muaj ob peb cuam los mas nws mau mau tej tib neeg nws ntaus ntaus kam cuam, mas ib yam ntsib hlo. Ua yawg Pov tau mau sab tau ib tug phim phim nrau, yawg Pov tau tej kab nrog tib laj tug nrau, yawg Pov tau. Ib tsam tus kab muab tsis mus. Tsis ntug koj mas ob tug koj mas kwv lam twm yuav luag ib yam ib yam yam na, twm laus na. Cov nrau yuav phawj laus ti tsis ntev, ob peb tes thiab. Cov no ti tsis tau twm laus ne, cov no qhua ntug na. Nyob tib tsu tus no mas nrau twm laus ka nrau na. Ib kiag ua koj puab nti tas os. Tab nrau li no, nrau li no tsis raug qhov twg li os, ua no. Tsis yog cov tes tes ib koj ntsia kub ploj ib yam yam li hos cov no a, lam dhos kub a. Tej koj, nws tej niag ua koj kom nws muaj chaw ntug na. Ob tug no mas yam yam kiag. Ob tug no zwv xwb ib yam os. Tshav kub tuaj ne yog. Tab kub ntse nrau pov dua. Ob tug kub ntse yam tab ib tug kub lu zoo. Thiab rab kub koj tias nyob koj tus kas koj rab kub raug dua. Loj tus yau pem tau pem. Tsis pub plam no twm koj. Pub plam. Koj dhia ib plag tus, koj dhia ib plag tus. Tuaj nrag lawv, tuaj nrag lawv, nrag lawv. Tau qab txeem tuaj. Koj muab ib co tais pob tw. Koj saib yus nplawm los tuaj kab laub tsis tau pem no nws tsis los. Tsis pub ib yam li koj tsis pub plam lawm. Ua tiag tuaj, ua neb na, ua neb na, ua neb na. Pab sawv daws, sawv daws pab npuaj tes. Nej yog kom koj pab npuaj tes os, nej tsis npuaj tes na. Muaj siab tso. Yog na, ua li nej lawm. Yog mas, ua no no. Kuai xoo mej fab tsis tiag li. Tias kuai tias thaij mas. Txhob txhaj li, txhob txhaj li, tsis ntshai na, coj kav tim koj mas txhob txhaj li tso siab. Cov kwv tij siab ntev na. Muaj ceem dhau lawm. Cov twg muaj ceem dhau tsis tau. Ob tug yam yam na. Kuai tag mam fab, mam tso mam. Koj fab li koj tus tus pom lawv pom tsis meej a. Nqa dej nto los kom laj laj nrau ntej. Sawv daws mus kwv dej tuaj los ywg mus mas hab zoo saib mas. Nej tus nej txhob maj muag nyem no mas muaj ceem. Nyob hlob yawm txhob maj muag nyob yog tso dab tsu ces yawg loj tus li. Peb cov, peb cov, cov ib phaum hlob zog ib tso tau. Peb tus yawm pog, peb tus yawm pog tus yawg lawj cov mas cov tso tau tiag. Ceev faj yawm hwm os, koj tes taw muaj tsis qeeb hwm os.